Tani kelod. Nanging sing kéné pawalesné, Adi. Mula uli tuna di Gombong, tuna masih di Ancol. Orang masih percaya video call. Cang, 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 cang. Adi, duh kasihan. Bangsa kakak ini merasa nirguna begitu, nirguna begitu. Éh, cai raksasa! Dong kéné apa wales cainé? Sing madaya menuaké. Yén amoné téh, rumasa iraga suba rumakam, manyama dini. Dong las beli buka kéto, Mitra. Dong las beli mupuk kéto. Adi. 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 Yén mamoné téh, kapitresnan beliné kapining adi. Inget adi, dugas iraga matemu ring Tabanan. Dong kéné pawales atiné adi. Yén buka kéné tingkah cainé, waké tusing jerih, waké tusing jerih. Atur, Bagrasya, atur! Apa ngantos dini? Tusing ada artiné ada begini. Yo, i beli las, yo, suba las mopokin waké. Yo, i adi nu gati, ané tresnain titiang. Masih suba mopokin waké beli. Apa ngantosan? Men, ayun Makelid punapi mangkin, énten agemun. Lah, kok pamit lagi di belakang? Duh, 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 lantang ya, duh, lantang. Duh, untuk tresna ini, kenapa? Margi, margi, makelid dicari. Salah beli. Néné malu cai Semara Bima. Dadi buka begéson ke jalan cai ini. Nak kéngkén nguluk Néné Semara Bima. Tapi naon titiang Gusti Pan. Titiang jaga hayatangja ring ajeng Ida Déwa Agung. Man Semara Wima. Man, apa ané banget lakar atur Paman ring gelah? Aduh, aduh. Pangitang lugra titiang Ratu Madu. Titiang kanken ngajak Cokor I Déwa. Jaga nglungsur pamit, Ratu. Tadi aturipun. Aku kadu pamané. Ah, paman lah. Yén tiang ngomong. Coba masih nonggaki. Eh, apa paman nawang? Nyaman pamané Semara Wima. Ada sareng lagi mapamit dulu ya, gelah. Mula kéné sing kakayun ban gelah. Apa ané makelana ya? Nyaman pamané Semara Wima. Lagi mapamit dulu. Dia paman nawang. Mapan paman ané selesai ada promo bubugan. Semara Wima. Nawang-nawang titiang matur. Titiang ento jemaki salah, kok ipun Semara Wima. Mapamit dari ngajeng Palungguh, Palungguh, bukan. Kémaon ipun uning kawéntenan titiang sareng Adi Nogati. Sampun mawastu perjalanan, sampun libat tapi tresnan. Minab kadi rasa ipun alam ngemudi sareng Adi Nogati. Punika yén ipun titiang. Ampun, ampun. Wong unduk kéné, ané makrana. Nyaman pamané Semara Wima nagih mapamit ya Allah. Patut. Wong unduk makrana paman. Ngayah dini ring gelah. Mudah semuli pidan paman matur. Mapidaweg matur titiang Dwagung Lingsir. Sané raina martanyang manah titiang matur ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Tapi yén kéto ya, gelah sing gelah salah. Tekéning ya, nyaman pamané nanging pamané. Pamekasné paman Semara Wima. Ya cepok gelah lakar matakon ya paman. Saja kenapa pamané lakar matakon tuli-tuli. Ratu Agung. Sampun sudah panas. Jangan lupa pamit dengan Cokor I Déwa. Kawali mereka pada iso mangaso. Leres, leres, bantu jago aku. Tapi yang itu, Paman. Langsung ngelakan ada apa, Paman? Paman Semara. Nah, main pancing gelah. Itu masih Paman. Ajak penyeroan juga. Ayo ring gelah. Paman. Tinggal jani, kenapa tiban Paman ngayah jani ngiring gelah. Jani, gelah sing gelahan. Megang Paman ngiring gelah. Ada kéné. Disubané Paman tepuk ing Paman. Paman ané kita hamba, bakal nyaga pembelaan. Boleh kéngkén coba Paman nyaga. Apa luung pejalan dia? Disubané, disubané luung, toyan. Wah, masih belum memegang. Oh, oh, dadi kungguané. Tirta Amerta.